pall jäi siis Velkole mängu panna. Ja nüüd vile kõlas. Ja saamegi mänguga pihta hakata. Uuesti Makarovi käes pall ja paremal äärel sööd, sealt tuleb ka löök lõppe poolt. Läbi. Hõim, Makarov. Ristus alasse Pajo sööstab ja Pajo saabki löögile. Juhendamas omasid, et millal kuhu minna ja kuhu jätta. Fodor sai selle pika söödu kätte, otsib Pajo. Pajo hea kiirusega läheb ja Pajo lööb ära 11. minutil. Ja huvitava tähistuse teeb ka siin otsepildi mängu puhul. 11. minutil siis 1-0 ja lihtsalt tema kiirus oli praegu nii või. Inimesi on ka seal kastis ja pikk out sinna tuleb, päris võimas vise. Tundub, et nii pikk out isegi keegi ei oodanud. Seal põrkas lihtsalt väravaest pall maast läbi ja nüüd uuesti väga ohtlikult. Vool. Ja see seina liini taha ja Mark mängib väravaest mööda, aga... Üsna suures pildis seal taga pilti tegemas. Aga tuleb siin karistuslöök ja hea võimalus! Ja tuleb penalti. Standard olukorras nüüd seal segadus oli ja tekot seal patsutatakse. Ei ole talle võõras koht. 44. minut tekol hea võimalus viigistada penaltist. Tekko lööb ja lööb kindlalt paremale üles posti äärde. 44. minutil 1-1. Nüüd võis tunduda, et selle pääli taha poole. Vaja uus sender tuus. Ja see on natukene ebakindlalt ja nüüd üle pealöök. Milline värav siin 48. minutil. Ja kas oli see Subka? Teda seal õnnitletakse, jah? Märten Subka keskkaitse tegi sellise löögi, kui siin esimesel poolel teine keskkaitse Ville Salk lõi. Päris lähe. Velko eelmine karika hooaeg lõppes 8. finaalis 0-3 kaatusega. Ui, milline kuul sealt. Tüff. Otsib sealt Pajo paliga. Pajo pöörab ja jäi veel sinna petma. Ei leidnud löögi kohta. Nüüd lööb latti. Seda siin ümber ei vaadata. Riputab Velko paliga hästi ja võimalus sealt. Ja väga vajalik blokeering sealt. Üritab algatada omakorda kiiret. Vasturünnakud hea pall värava vahi poolt ette. Ja tuleb peale löök. Päris teravaga. Astus välja ja mäestule selga. Aga nüüd on Pajo saamas palliga karistulesse. Pajo läheb, Pajo lööb ja tõrjub põldve. Siin läheb Mugra läbi. Kahest mängijast lipsas eest ära ja värava ette ohtlik pall ja latti. Nüüd pikk pall läheb ette, kus oli lühike Pajo üksinda kolme. Velko kolli vastu ja nüüd Pajo saab palli kätte ise ja lööb värava 3-1 90. minutil, viimasel minutil ja nüüd on suure tõenäosusega mäng tehtud ja on põhjust ka Rumbergil oma väravast joosta sinna kaugemasse platsi otse nurga lippu juurde. Tavasalu siin kõrge favoriit oli. On nad ju esiliiga B-s kindlad liidrid ja koduväljakul ka mängivad, kus nad endiselt sel hooajal kaotanud veel ei ole. Ja kõlaski lõpuvile, nii et 3-1 võit Jotka Tabasalule ja pääs 16. finaali.